Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan saya di podcast Bakesah. Podcast Bakesah ini handak bakesah mulai aku awal-awal terjun ke dunia sekolah, di DO di sekolah TK, terus masuk sekolah, dan sama 9 tahun sekolah di madrasah, 8 tahun gak pernah kenal sama teman-teman. Setelah setahun lagi mau lulus, baru kenal. Gini ceritanya. Awal sekolah itu kan TK. TK tuh sekitar berapa, nggak sampai setahun lah, setahun lebih-lebih dikit lah. Di TK itu SPP-nya sekitar 30.000 sebulan rasanya. Dan belanja saya itu juga 30.000, tapi per hari. Otomatis saya itu kan betah kan, enak belanja nih. Tapi saya di DO, di DO bukan dari guru TK-nya, di DO dari ibu saya sendiri dong menyariki. Sampai sekolah, pas sampai sekolah tuh balum dapat kawan lagi di sekolah tuh. Aku nih kan, aku belanja aja gawian hubungan mana. Dari situ tuh aku nih sekolah masuk madrasah kelas 1, terus kelas 2, kelas 3, sampai kelas terakhir tuh pas 8 tahun sudah sekolah, setahun lagi lulus nih. Aku kan ada bisi kawan, masalahnya aku nih kada tapi bapander urangnya. Ngalih banar lah. Aku nih bapander bila disuruh jua, bila disuruh kawanku bertukar makanan, tapi syarat dan ketentuan itu berlaku. Misalnya inya nukar 5.000 pentol, angsulannya misal 2.000 wajib setor ke datanya ke admin. Adminnya tuh aku gitu. Jadi aku patuh-patuh kawan tuh mulai kelas berapa gitu, kelas waktu kita 3 tahun lagi lulus lah. Itu pepatuhannya karena belanja gitu jua, patuh-patuh-patuh gitu, sambil menyelam minum Jasjus inya, Fanta inya, kupintai, kada minta pang, tanda jasa aja. Yang itu ke tinggal setahun lagi kawanku ngin gara-gara ini aja dikit lah aja, ku bakawan aja, aku behimat, ku kawani sikung-sikung. Jadi setahun tuh bakawan, bah lulus urang pada reuni temu kangen sedih, kalau aku apa yang handak reuni napa aja aku, aku kada patuh. Hanya paling berapa setahun kan bagian itu reuni karena mulai kelas 1 kalau sampai ke 9 tahun sudah bakawan, mana aku hanya setahun. Jadi apa gasan apa reuni aku, kawan kakak itu aja jua. Pas itu aku lulus, lulus tuh itu aku itu pang lah lulus tuh beberapa tahun tuh kada sekolah, ada macam-macam lah. Sudah umur tuha, umur berapa itu ya, umur 22 rasanya tuh sekolah paket aja dah. Sekolah paket C, lulus itu sambil begawi jua, bejual, begawi di warung mie ayam. Isuknya handak lulus paket C jua. Nah, di paket C ini aku mulai bakawan. Itu sama lawan di sekolah madrasah. Pas setahun handak lulus, hanyar patuh. Pas aku sudah kelas 3, di paket C itu kan 3 tahun. Kada sama paket bahari kah sih. Kelas 3 setahun bayar lulus, kada, ini 3 tahun kayak sekolah biasa jua 3 tahun. Pas setahun lagi handak lulus, hanyar ku patuh lawan kakawananku. Nah, pas itu tuh kenapa yu aku nih ngalih banar bakawan gitu. Pas itu aku yakin pas lulus paket tuh aku begawi lo masih nabus ijazah tuh dari duit aku begawi mie ayam, nabus ijazah mie ayam ampih, ijazah ada, aku begawi di minimarket. Di minimarket tuh berapa tahun terus, terus, terus. Ada sekali kena musibah, badanku, awakku ngini kada kuat maangkat baras tiga karung. Aku anak buah hanyar lo, aku lawas jua tapi gawianku seringan, paling itu menghitung, menghitung, menyimpuni, mengetik macam-macam. Pas ada hari di mana aku rancak melihat dia, kawan-kawanku yang angkat baras yang tiga karung pina ringan jua, ku cobai sekarung, sakit lah jar tukangnya kalo, kada tahu aku nih. Misalkannya karyawan biasa jua dibuatnya tiga karung, bunyi kaya kayu patah tu ampih aku. Ya aku begawi di situ, kada sanggup lagi patah. Nah, pas itu selang beberapa tahun itu ada gawian macam-macam, ku gawi apa-apa tuh itu pang. Nah, sambil begawi tuh aku handak jua bisi kawan, aku hanyar aja bisi kawan, bekawan aku umpat komunitas napa-napa, komunitas marching band, komunitas di Facebook napa jua, komunitas macam-macam, komunitas silat, komunitas macam-macam jua aku umpati. Ada komunitas pang perguruan silat lah. Aku tuh patuh, kada patuh lawan muridnya, aku patuh lawan pelatih tuh nin. Ku ngiaunya kada, nah kan nya bang, Kak Amat ya, kalau aku kada, Kak pelatih silat gitu. Ngalih banar aku ni kenapa lah. Aku di sekolah tuh jen, mun misal membahas ke sekolah lo, aku ni pendiam tapi kada pintar jua. Itu pang aku sekolah. Ini bekisah aja pang sedikit-dikit tentang aku. Kada penting jua pang, tapi aku handak bekisah, kada ada lucunya, kada ada bahan cari lucu. Ya, untuk saat ini, ya, saat ini kan lagi pandemi corona COVID-19, jadi pekerjaan juga sulit. Jadi saya sambil bekerja online, jualan online, alhamdulillah sedikit-sedikit ada pemasukan buat makan gitu. Dan itu aja sih. Umurku sekarang 25, mau 26, ya, moga ya bahagia terus. Oke, intinya kalau mau awet muda atau apapun terjadi, sabar. Walaupun itu memukul orang atau kamu marah, tapi harus senyum dong. Happy-happy aja biar nggak keriput. Oke, sebelum akhiri lagu ini, saya bernyanyi dulu. Saya Muhammad Sauki sambil menyanyi. Jangan lupa like, subscribe channel orang lain. Channel Palenko. Hah? Oh, yang prank-prank tuh nah. Kalau kada ketuju, baik subscribe ulun aja. Muhammad Sauki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimpi adalah apa ya lagunya? Berdayulah dan terus tertawa, walau dunia tak seindah surga. Bersyukurlah pada Yang Kuasa, cinta kita di dunia.